Hei Akashvani Aizawl ani Chanchinthar achiar tu laram sang ralte chengwei bel sa som paruk senga chei that Mizo High School field chu vein khan Chief Minister Pul do aman hong anden hun choi kan nge tanuar Mizoram Government ad hoc aided Middle School Teachers Association chuan sarkarin inbiak atiama wangin annor ante topri Aizawl ka puya mun thuma vein khan nampuan zar choilarna hargar tiranga outreach program bot seni asama tuilen in kam lama panzela heti lai hian tuilen kai hne thi za te ro za pathuman tling to engmei bel sa som paruk senga chei that Mizo High School field chu vein khan Chief Minister Pul do aman hong Chief Minister chuan he project hi sarkar ma sate bulletin ani thusayin manlana thatak an kalpuya wangin ani poinan chun zom mani atia veina hanani ta chu anchunga lom thusayin atira project mingero thlakin kumtam tak Mizo High School field ti ani angin amhingai manani tani ati I encall zui tu tur management committee a hian sarkar ayo baka zarkot local council te lomngai pol shwai tu te le Mizo High School principal te anom don ti soyin Mizo High School le higher secondary school te chuan manchoi lovin andu hunhuna an mang theidona zarkot local council le NGO te zarkot presbyterian kaushan ten athonin an mang theibokang atia Anoya parking area in Kolna po hi Zarkot local council ko tabok da ani ati Assam Rifles that's what stan Zarkot wai me hol bularam po len ko thon na pa katan an siamek ti soyin Chief Minister chuan Aizawl veng hlun ho te chatun nuwa ban tlang mun ma ta chamani do viawa chutiang ani laya Zarkot ko tlangin the mun thatak an nei hi an ban nei hle ani ati elai veng tang chaw ni loving abik takin kan thalai tang Zoram kum tang konyanga bikin Aizawl witan le elai abeng chung tang tilomong tak mai kan lo ki kui kum tei tai alom tak seta rangkai takin mang ilanin kan khotlang ina mi pui rom kan bol zel na tura po kan sum na thatak voina hian kan nei tel ta la ni kha ve langin kong tam taka atangkaya kong tam takin alom ani Walzom UDNPA Minister Bill to MLA Puke Sabdang point to saying Aizawl kapuin amamo parking zau takanay hian ati luzwala Mizo engineer ta kutsuangat ani bangin atsuan ompokani ati state level may nilawin international level po hetiang ba hi a umchuang love titur kan neya sumitoya chuan cycling truck te kan neya in asira cricket practice na mun standard dik tak kan han neya chumi sir le chon no pangte in fiam na kan han nei le zela chung zong zong doya chuan Mizoramin kan mamoe parking area Aizawl chuan ala thaber mai om mange ti tur hei chong ni kan la nei le zela van nei na sakani Mizo High School field siam nai Aizawl Smart City Limited Noya Lushai Engineering Tokin June ni som sang he somni pania contract agreement zia puyan ni a February nili sang he somni pathuma na toktanin komin August ni som khan anzo felani Aizawl Smart City Limited hian voin ve khan General Administration Department ne na amun mahi ahlan ngalani Kolose Bill to MLA Pudal Famkima Assembly Deputy Speaker John Vein Khan Kolose District 0 point tanga Bairabi Panakong Pui Thom That Meg Din Muna En Kong Athat Thei Nana Thei Top Swat tu PWD Department Chunga Lom Thu Soyin Kong Chia Wanga Harsat Na Hun Rei Tak Lo Twar To Tu Kong Dunga Khomi Pui Ta Shia Thiam Na Adil Bokani Don Din Muna Furu Asuna Sata Wangin Contractor Ten Andu Angin Nan Thok Thei Ri Lova Chu Wangin mi pui ta tan tlan tlang thei nan kong chu a single lane chintal thom that pot ni se akhwar zwal lai te lunga no kha ni se ti arota rosur chung hian balupur lir thei tlan dang chat top lovin company in lir thei body capacity apek item phur lo tura adu tho soibo he huna talan ni danin kong siam nan hian sarkarin cheng nuai san hi jasar somnga patni singriat sa ni arwa mana achang niam ber tu tanor engineering ne na chengwai be sa som panga nuai somkwa pali in na hi pe kani a nikum jo ni somthum khanan thoktana thasom pakhat chunga zo tura contract ze ani heti lai hian an na chet ba ka huntiam chunga an zo man lo wangin sarkar chuan monsoon damage repair fund atangin kong chia thom that na thonan chengnuai somthum pali ro man bela he somachang hian kong siam na tura lungla khom le supply na tho me kani
Mizoram Government Ad-hoc Aided Middle School Teachers Association chuan provincialized pu the sarkar kar nana tunkar thocha ni tangan nilai ni thleng mass casual leave an lak chu School Education Minister Dr. Vanal Thanangin angin voina tangin ante topa Education Minister ho hian kar le nilai ni khian until pu the soi hawin an thuk hom don Ad-hoc Aided Middle School zirtir tu te hian ta chua siamin tun thlani thuma tanga kong sang provincialized pu the sarkar lakalung oilo na anlan tir chu School Education Minister ngen na angin ti to pri anian ti a tun thlani som pakwa khian Education Minister hawa meeting nei le turani dona chumi thua zir chuan malak le turani dona wangin member telawin kausa theu turangen le hria tiran ni anti Puan to angin Ad-hoc Aided Middle School zirtir tu te hian until pu the ti hlot lingiatin tun thlani thuma tangane sari chung khan batch dum belin sikulan kaya sarkar lama tanga thulom omandon lawa wangin tun kar thocha ni tanga nilai ni thleng khan mass casual leave an lani Mizoram Government Ad-hoc Aided Middle School Teachers Association hian Mizoram mun sanga middle school samli pali tangin zirtir tu chani somsari an neya kumsan somni pathama sarkarin provincialized din mun alhan kai to anga an via provincialized hlang kai le vectorin sarkaran phutani Chakma Autonomous District Council mun pui Kamala Nagara tun Independence Day lo thleng tur lomna state MOCADC MOAP mi pui thlan lalten an man pui don lo chu an lung oi lo thu CADC political party tele chakma NGO ten soya hero man nei ennon le turin governor an ngen Independence Day voi somriat pariat na Kamala Nagara lomna tura nampuan zarju chongte SDO civilina pot phardona hei du lavin rampum hop ne poimo an ayo thlan lal te chan vo pe kan ne lo chu tha te lavin an chief executive member tal chan vo pe tura an du thu governor hena hian an thlenani hemi chungchang han voi in khan central yang Chakma Association President Dr. Jyoti Bikash Chakma kai suain political party zongzong ayo le tlomai pol ayo te an thukho mani Chanchinthar Akashvani Aizawl atanga puanani a AIR News Aizawl YouTube channel All India Radio News Aizawl Facebook page le newsonair.gov.in te Chanchinthar ngai thla le chhiar thea da ani naktu jing dar sal chanwia Chanchinthar puan le ani ang Hargar Tiranga campaign Polin Art and Culture Department le North East Zone Cultural Center NEZCC Dimapur Trangkop Chuan Voin Khan Aizawl Kapuyam Munthuma Hargar Tiranga Outreach Program and Board Saya Namlam Tashang Entirani Baka Zirlaiten Nampuan Zar and Vai Rodani Art and Culture Department how to tene changa Akashvani News Aizawl to Dandanin Hargar Tiranga Outreach Program hi voin chamadar som pakhat khan tlang nom venga Eklavya Model Residential School le Maubok Government Primary School at Nayani a Chanchinthar Thoma Government Mizo High School at Nei le ani Outreach Program mana school tena hian Art and Culture Department how to te kai shwai na nuaya hun manani a school headmaster le principal de chukhwalian ani India nampuan zarpoi mo na te inzir tirani baka namlam chang en tirani a chairman te kai shwain zirlaino pangtele zirtir tu ten India flag and vai rualani Art and Culture Department hian naktuk hian Hargar Tiranga Rally and Board Saidona Vanapa Hola Partition Horrors Remembrance Day le Tiranga Concert and Board Saidon Bok Hargar Tiranga kumsani somni pani atang khan kalpui tenani a kumini India nam lata na Vande Mataram manani kumza somngana ani bokawangin campaign ni wale zola kalpui turinram chu mun sanga rom manasia mani Asama tuilian in kam na mapanzela heti la hian tuilian kai no heti za te ro za pathum antling to ani Assam State Disaster Management Authority to chwa soidanin tuilian hian Golagat Jorhat Nagaon le Shivasagar district mi singriat san uzariat chuang le te boya Golagat en tuana sabarin mi singli sang ni chuang in har sanna anatok meka Nagaon na mi sing ni Shivasagar mi sing khan sanga velin har sanna anatok mek bokani Tripura High Court to pek angin Tripura Cabinet chuan sarkar hazong lai te tan leilung fa ani ti fin fena lekha permanent resident of Tripura certificate ngai thin che de top turin thutluna asiama Transport and Tourism Minister Sushanta Chowdhury na soidanin nadil tu te chuan resident certificate aya Tripura huam chunga pol khata changa pol som pani inkara kumnga chung sikulan kal nge ni ti nem nge na lekha an ne anga yani hei ba ka hian cabinet chuan sarkar na ruak zanga somnga pani no khat turin thutluna an siama hengzing a hian junior pump operator za somriat panga veterinary faculty post somnga pasari le junior engineers athum som la na tur atelani
Calcutta High Court chuan West Bengal sarkar masa Trinamool Congress in OBCA le OBCB thliarhana dan manga OBC certificate pek chhuah zongzong chu anol court tutluni Justice Rajashekar Mantha le Justice Anuj Singh te thona division bench Nimin Khan puangin OBC thliarhana dan hi state chunga manani to lo wangin he dan manga certificate pek chhuah de chuman thei ani to lo antia hetiang certificate nei te chu general category huanga omvek anga ngai ani to ti asoibok Chanchinthar top na tlang pui Chengwei Bill sa som paruk senga chei that Mizo High School field chu Wayne Khan Chief Minister Puldo Aman Hong Anden Ponchoi kan nge tanuar Mizoram Government Ad Hoc Aided Middle School Teachers Association chuan sarkar in biak atiama wangin annor ante topri Aizawl ko puya muntuma Wayne Khan nampuan zar choilarna hargar tiranga outreach program bot seni asama tuilen in kamlama panzela heti lai hian tuilen kai nhya thi za te ro za pathuman tling to chuti zong chu Chanchinthar kan puan thei chu ani